semakin larut. Manarimo kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dei dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Tunggu video kami selanjutnya di channel YouTube Perjalanan Ranah Minang dan halaman Facebook Perjalanan Ranah Minang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. padam de amun malam baman wang mande jo aya matuna oi mananti ana aro kapulangan baju lapanu yo de panumbona oi matola cakuang dimakan masuk de aro anak rasuk katibo maputi ya mato malaki royo oi nak kandung pulang lana
kakampuan na oi Nantasuo pusaro panisan tidur pusaro banisan tidur Matola cakuang dimakan masuk de aro anak rasuk katibo maputi ya matu malah kironyo oi nak kandung pulang lana oi gampang kok tiba janjian mana usah diratoi untuk melangkah kau pulang buyuan ke kampung na oi Nantasuo pusaro banisan tidur Nantasuo na oi pusaro banisan tidur
marindu. Sana adik bangun imani, takut tak dorong angin tantangan lo. Ajarkan kamu do diri tenai nang salamo
semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mendedi kampung tabar yang sakit main bau denai siang jo malam. Dehi dui deng bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui deng bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi, mengatai diri untung nan buruk pintu. Lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
menjalin cinta. Tapi apa kadayo iyo bacinta nan putui saja. Di hati denai batanyo ado ko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan biasa nang di hati. Cinta nan putui saja. Di hati denai batanyo ado ko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan biasa nang di hati. Kini tertutup sudah pintu hati untuk cinta.
udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah melarai cinta kita. Dan
de amun malang baman wang mande jo aya matuna oi mananti ana aro kapulang baju lapanu yo dek panumbona oi matola cakuang dimakan maso de aro anak raso katibo maputi ya mato malaki royo oi nak kandung pulang lana oi nyampang kok tiba janjian mana oi usah diratoi untuang malangko kau pulang buyuan ka kampung na oi nanta suo pusaro bani santido oi nanta suo na oi pusaro bani santido matola cakuang dimakan maso de aro anak raso katibo maputi ya mato malaki royo oi nak kandung pulang lana oi nyampang kok tiba janjian mana oi usah diratoi untuang malangko kau pulang buyuan ka kampung na oi nanta suo pusaro bani santido oi nanta suo na oi pusaro bani santido
Serahkan saja kanan kuasa.
jadi silang sang petong denai juonan basalan denai juonan basasali denai juonan basalan denai juonan basasali
puilah duda. Sampai
Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah marai cinta kita. Lah lapu